punya buku jurnal baru nih. Ayo kita isi dengan cerita antara aku dan sahabat kelinciku. Dia namanya Civa. Civa sangat senang diajak piknik. Oleh karena itu, ayo kita buatkan Civa taplak piknik yang bagus. Kita pola dulu, lalu gunting, lem, dan kita tempel untuk Civa. Tuh kan, bener, Civa suka taplaknya. Tempat favorit Civa adalah taman. Kita kadang sampai tiduran bareng sampai sore di taman. Tapi sayang, taman kali ini sedikit basah karena hujan barusan. Tidak masalah, karena hujan membawa kesegaran dan keberkahan. Keranjang pikniknya lupa diisi, padahal aku sudah membayangkan telur mata sapi. Gak apa-apa deh, keranjangnya bisa buat Civa dan aku berteduh dari hujan. Besok kita main ke taman lagi ya, Civa. Sekian ceritaku hari ini, tutup buku jurnalnya dan kita lanjutkan besok.